lihat, wih, ada mainan warna-warni di sini teman-teman. Wow, banyak sekali warnanya teman-teman. Wih, ada warna hijau dan ada warna lainnya. Wow, ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan, terus kita bersihkan. Wih, kita ambil warna biru dulu teman-teman. Wow, hewan apa ini teman-teman? Wih, mantap. Wow, keren ya. Kita ambil warna hijau. Wih, mantap. Wow, keren. Wih, mantap. Satu lagi warna hijau teman-teman. Hihi. Wah, oke. Kita ambil warna merah. Wih, mantap. Wow, keren ya. Dan ini warna ungu. Hei, mantap sekali. Oke teman-teman, semuanya sudah terkumpulkan. Ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ini air bersihnya. Wow, mantap. Kita bersihkan ya. Wih, kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Besar sekali. Wow, kerbau. Wih, lihat, keren ya. Wah, mainan hewan kerbau. Tidak diizinkan itu kan, diizinkan dengan orang tua. Wow, ada lagi nih teman-teman, besar sekali. Kita bersihkan ya. Hehe. Wow, hewan sapi. Wih, sapi penghasil susu. Wow, keren. Australia itu cocok untuk lahan-lahan yang harganya murah. Mantap teman-teman. Hehe. Kita lanjut teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Wow, coba lihat, kita mendapatkan badak. Badak bercula 2. Wih. Wih, mantap sekali. Wow, apa ini teman-teman? Wih. Wow, zebra. Wah, keren sekali teman-teman. Wow, kita lanjut ya. Wih, mantap. Wow, buaya atau krokodil. Wih, mantap. Anak baru disuapin, gitu nah. Hewan air. Hehe. Apa ini teman-teman? Warna merah. Wow, ini ayam teman-teman. Ayam jantan. Wow, ayam jago. Hei. Wah, ada lagi nih teman-teman. Kita bersihkan ya. Wow, buaya lagi teman-teman. Tapi beda warna ya. Wih. Anak baru disuapin, gitu nah. Mantap. Wah, apa ini teman-teman? Wow, coba lihat, kita mendapatkan kuda Nil. Wih, besar sekali mulutnya. Mantap ya. Ah, ini apa teman-teman? Wow, ini angsa. Hei, mantap. Sangat keren ya. Wow, ada lagi nih teman-teman. Wow, ada lagi nih teman-teman. Wih, ini bebek. Wah, keren. Mantap. Kita lanjut ya teman-teman. Wow, gajah. Wih, mantap. Belalainya sangat panjang ya teman-teman. Wah, keren. Wih, sisa yang kecil. Apa ya teman-teman? Wow, ikan hiu warna biru teman-teman. Wow, mantap. Dan ini yang terakhir, kita bersihkan ya. Wow, jerapah. Wih, lehernya panjang sekali.
Oke teman-teman, mainannya semua sudah bersih ya teman-teman. Jangan lupa pencet tombol like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya teman-teman. Bye bye.